benar ini ya, benar? Ya benar. Nomornya mana ya Ibu? Jeblok. Umurnya berapa Ibu? 22 tahun. Maaf, saya perawat kita yang ini mulai jam 7 sampai jam 12 siang ya Ibu. Di sini saya akan melakukan tindakan balik aktif. Tujuannya untuk melakukan tindakan ya. Apa yang disuruh? Apakah Ibu bersedia? Sangat bersedia. Nanti kalau dari keluar bisa bunyi di sini ya Ibu. Ini dulu ya Ibu. Ini yang kita latihan dulu ya Ibu. Pertama-tama kita tarik nafas dalam lewat mulut ya Ibu. Sebanyak 3 kali. Nanti anak ibu bisa di sebelah kanan kemudian atau yang penting megangin itu nggak apa-apa. Coba yang mana coba ibu tarik nafas, mengeluarkan mulut. Ketika ibu buang bisa patah darahnya lewat hembusan tadi ya ibu. Iya. Tarik nafas, buang. Ibu, tarik nafas, buang. Ibu bisa sendiri apa salah? Sendiri saja. Bagaimana perasaan ibu setelah saya melakukan tindakan balik efektif? Sedikit lega, sudah tidak ganjel. Nanti kalau ada apa-apa bisa hubungi saya di nomor perawat ya ibu. Iya, semoga Saya